Samoa ole atunu o matai. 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 Samoa ole ai ngā uatai. Samoa lo mai ana mua. Tali langi se ao lo malu. Mali e toa mai upo. Matai Samoa malananganu. O matai Samoa o whaamalu. E le whaapito manu i ata. Samoa lo malo e mai lela. Le io e uatasi. Siva ono lualo tuto atasi. O matai Samoa sataita ai. Malea o so o faata. Si faamai le tua toluta. Pale mia Samoa mai le amata. Tupua le alofi o le tamai. O iana tatalai o le awa. Ua ai vae ngā whaaupuwha. I pule ngā amatai. Leti ale sanga fa asalele ai kolonyo ai no talanga ai kaso fa atasi uatula ai fa so ale tai ai le atua ono o sila mai samo ai na mai e file musa mo ai la fa samo ole atunu o matai. Siva ono lualo tuto atasi. O matai Samoa sataita ai. Malea o so o faata. Si faavai le tua toluta. La e pasa I lele o le pa. Ala whainga tasa e asamaya. Samoa ua manui a lo malo. Samoa ua sali mai a o malo. Te whaataua ina wa e sauwha. Samoa o le atunu o matai. Le lalo langi o le asa o tangata maa. Ia Samoa o asuso asasi. O matai Samoa o le au whai. O le asua na whaatau nu. Se matai Samoa ua whaamanu. Samoa sa so whaasa.
50 sama hotu toata asi Zumau pe Samoa I le wheanga wha ani Talu matai Samoa matanga nu Ia tau tamali I manga wha atupu Ia tau tamali I manga wha atupu Samoa ole atunu o matai Ya, kalau haftai o Samoa le atunu o matai tua o le nei porkalame o lo ilalo o le taʻitaʻiga a le komiti o le tapenanga o le tuto tasi o le lua afe se fulu ma le lua po le komiti o tapenanga o le tatou iupe